Oh, laén ngon beudé. Karena na ureueng nyoe dalam. Ha? Na jih ureueng dalam. Hai, dua droe ureueng GAM ni kan, dua droe pih bileueng kan. Phon itimbak idéh. Idéh jalan jih, idrop sidroe, itimbak sidroe. Jiwoe droe na. Iprek dah, dipoh kamoe-kamoe. Di ateueh nyoe lagèe nyoe, di awai sekarang nyoe lagèe nyoe. Hai, lheueh jimuprang, ah. Lagèe nyoe jadi, ah. Kadang peugah-peugah lé lah. Hana, malah inong buat lagèe nyoe keu museum prang. Dan meunyoe ibi rumoh keu mak lôn laén, dipat mak lôn siup. Meunam kali nam je mantong geubri beudôh sampai. Kon bri udaham nyoe, nyoe manjat keu museum prang. Jadi nyoe, sedangkan udaham, dah peugah jambo laén, waktu nyoe, nyoe harus dah kena iya. Kan gede peugah nang Kan, jadi dah jambo laén untuk dari tengok, dari museum nyoe. Siapa apa ya? Kami dah peugah jambo laén, waktu nyoe jadi museum. Kan beutôi neupeugah u sampéng model nyan. Teuma lôn jak keunoe peugah bak ancit rumoh nyoe. Oh, nyoe peugah tagah rumoh nyoe, peugah laén. Nyoe jeuet keu museum. Kan museum, nyoe kan jeuet museum. Kan jeuet. Kan dah biarkan nyoe kan lheueh. Ha. Maksudnya dah budak buat tu, tapi kan ada kan tu nyoe. Hai lôn meunoe. Dah hana ganggu di pengajian ke museum. Aman am ah, sikit dua buku. Lôn sakét, sakét tu rasa ka batuk. Aku batuk. Dia berat piju. Bu nyampe dapat. Jadi, Bu, harapan droen karena ketua BRA ka trok keunoe u teumpat, putra na aspirasi droen ingin dijelaskan bak gobnyan kiban. Kiban-kiban nak peugah mai dong ke teumpat nyang kulakée kan. Dong teumpat nyang kulakée. Ha. Sabab kan ante nyan nyoe teumpat kudu ante nam teungeut, ante angén-angén. An teungeut, bak na adu.